Şimdi horlama ve uyku apnesi cerrahisinde hastalara göre bazı modifikasyonlar yapılabiliyor. Mesela bu hastamıza uvulopalatal flap operasyonu yapılmış ama diyeyim bakalım. Ama aslında görüyorsunuz yani hala bademcik ve arka taraftaki plikalar, bu arka taraftaki yapı inanılmaz derecede sarkık. Yani aslında yapılan cerrahi müdahale biraz yetersiz kalmış. O yüzden de sıkıntıları halen devam ediyor. O yüzden her hastaya uygun tedavi yöntemini belirlemek lazım.